Visualización. Te hacemos el pedido especial de observar el sello y el tono del día en este momento. Ahora cierra tus ojos para integrar su energía y visualiza internamente. Kin 99, Tormenta Galáctica Azul. Arquetipo galáctico, el cambiador de mundos. Yo armonizo con el fin de catalizar, modelando la energía. Sello la matriz de la autogeneración con el tono galáctico de la integridad. Me guía el poder de la abundancia.